Please all stand for the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in our hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in our hour of death. Amen. And the Word was made flesh And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in our hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Please all kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos, in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hasta yo y capun capano
Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipanin niyo ang trumpeta. Kilagyo ng igpaampo ng anak, anpo ng Espiritu Santo. Amen. In grasya at kapayapaan ng Ginoong Jesucristo, in lugod ng Diyos pa, at in pamisan metong ng Espiritu Santo, manatili sa kapilanman kay kayo. At keka antimurin. Maya payabak po kay katamungan. Maya payabak po. Batamong migit numabang king grasya, ning banalamisang kay katamong darawon, tanggapantala at sisyan ding kasalanan ay agawa tamo. Aminan ko, Amen ko, King Diyos, na mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampong pamanyapat, king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat. Uli nito, ipanigapu ko, kang Nuana Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong banal, at kaya kayo kapatad, panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. King Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamu, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katas sana, King Bie, alangangga. Amen. Ginoo, pakalulu. Ginoo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginoo, pakalulu. Ginoo, pakalulu. Manalangin tamo. Ko'y paming malugod at mayupaya, katman mo sa ring pusumi, king espiritu ning kekang pamanyapat mayap, ban apamatulan da ka kapamilatan ding kekeng kaisipan, at aluguran karing sablaming kapatad. Itinganaduan mi, kapamilatan ning ginuming Jesucristong anak mo, mabibiye at magari kambe mo, at ning Espiritu Santo, Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, King Kadwa ng Sulat San Pablo, Carintao, Corinto. Kapatad, anti naninda ka laring pupuri, tungkol ka rin bagay makayato. Ako man, puryang ke ing sarili ko. Nung atin mang makapagmaragul, ako man makapagmaragul ko. Magsalita kung ating metong amangmang. Hebreo la, ako man. Israelita la, ako man. Lahi na lang Abraham, ako man. Talasuyo na lang Kristo. Antikuwaring mangmang kimpa magsalita ko. Oneng, mas mayap kong talasuyo ng Kristo kesa karela. May giting ka na kong kapagalan, maralas mesukol, may parusan emunano-nano, at maralas may bili kimbingit, ning kamatayan. Makatalimang ulit kong tinanggap tiyatitlong pulot siyam abaruglati ko karing udyo. Makatatlong ulit kong may palu-palo at minsan may basibas bato. May katatlong ulit yamit-yab imbar kong sasakyan ko. Minsan kabukas at patingapon kung gagato king dagat. King maralas kong pamaglakbe, mibili ko king miyayaliwang panganib, karing albog, karing tulisan, karing kalupang udyo, at karing pagano. King panganib, karing syudad, king disyerto, king dagat at karing mapagkunwaring kapatad.
Delanan ko ing dakal a kapagalan at kasakitan, ing maralas a kapuyatan, danop at kao. Tikman ko mo naman ing alang apangan, indimla at alang salilungan. Subali kareting kasakitan, maragul impamigaganak ako aldoldo karing iglesia. Nung ating mimina, karami na ako. At nung ating mananabo kim pamikasala, iti labis kong panandaman. Nung magmaragul ko man, ing pagmaragul ko, ya ing kanakong kainan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. King karelang kaligaligan, in Diyos ikabos no, ring makatuliran. King karelang kaligaligan, in Diyos ikabos no ring makatuliran. Pasalamatan ke ing Ginoo kapilan man. Labi ko, elatok ng pupuri keyo. Ing Ginoo ya ing pagmaragul ko, makirandam kayo at tumula. Ikayong mayayalipusta. King karelang kaligaligan, in Diyos ikabos no ring makatuliran. Parangalan ke kambeko ing Ginoo. Miyabe-abe tayang puryan, ing keyang lagyo. Maniga po ko king Ginoo, at pakibata na ko, karing sablang takot ko, ligtas na ako. King karelang kaligaligan, in Diyos ikabos no ring makatuliran. Lumawe kayo, keya at tumula, at kayong mipakarine. Ing taong maliligalig, king Ginoo minawusyo, at yo pekirandamani, kinabos ni, king sablang dusa na. King karelang kaligaligan, in Diyos ikabos no ring makatuliran. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Anting sala, ipabal mo kako ing bendisyon mo, at dingutos mo, ituro mo kako. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatili ake kayo, At keka antimori. ing maya pabalita ning Ginoong Yesus akpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nang karing kayang alagad, kayo titipon pibandyan, ketiking iyato, pibandyan asisiran ding pulilya at ning kalawang, at malyari lang luban at panakawanan da kayo. Bagkus tumipon kayong pibandyan para karin banwa, karin alang pulilyo, kalawang amanyira, at alang mapanako amakapanlub, pablasang numan karin at yung pibandyan nyo, karin at yuya naman, ingke kayong puso. Ding mata, ilaring pe kasulu ning katawan. Inyanong malino laring kekang mata, mirinan niyang sala, ing mabilog mong katawan. Dapot nung ela mayap, ding kekang mata, dalumdumya naman ing mabilog mong pamikakatawan. Inyanong ing salang at tsukeka, maralundumya pala, karagul na kasi, ning karulumduman ay ita. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ang mga pinakamahalagang bagay sa mundong ito, hindi mga bagay. The most important things in this world
are not things. Malaki ang pagkakamali natin kapag nakatuon ang buong buhay natin, pati na ang pagtatrabaho o paghahanap buhay, na ang magiging dahilan ng ating tagumpay at saya o galak dahil marami tayong pera, dahil malaki yung bahay natin, dahil marami tayong kotse, dahil nakapaligid yung mga material na bagay sa mundong ito. Ang ebanghelyo po natin dito ay idinidiin ng Panginoong Yesus. Huwag kayong umipon, mag-ipon ng mga bagay sa mundong ito. Mga material na bagay. Bakit? Nawawala ito. Kinakalawang. At nagiging dahilan pa para nun yung mga magnanakaw, gawan tayo ng hindi maganda. Pero hindi po niya sinasabi na masama ang mga material na bagay sa mundong ito. Ang nagiging masama ay ito, para bang yung kasabihan, money is not the root of all evil. Ang pera po, hindi yung ugat ng lahat ng kasalanan. The love of money. Ang pagmamahal, sobrang pagmamahal natin sa mga material na bagay, yun ang nagiging daan para araw-araw magkasala tayo. Habang nag-iipon sana tayo ng mga material na bagay sa mundong ito, lalo tayong nagiging mabait, mapagmahal, matulungin sa ating kapwa. Tandaan po natin, yung mga material na bagay na ipinagkakaloob ng Diyos sa atin, ang dapat napuntahan nyo na yung maging daan para lalo nating ibahagi ang pagmamahal at ang malasakit ng Diyos sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga tunay na nangangailangan. So, tandaan po natin, kapag tayo ay humarap sa Diyos, malinaw na malinaw po na nakasaad sa banal na kasulatan. Kapag humarap tayo sa Diyos, God will not ask us the millions that we have. Yung mga malalaking bahay na meron tayo, yung maraming naipon natin na mga material na bagay, isa lang po ang itatanong ng Diyos sa atin. Ano ang ginawa mo sa iyong kapwa? Natatandaan po ninyo yung Bible account o yung gospel account na kung saan hiniwalay yung dalawang grupo ng mga tao. Isa sa kanan, isa sa kaliwa. At nung sinabi nung nasa ng Panginoon na pumasok kayo sa aking kaharian, nagtanong yung isang grupo, ano po ang ginawa namin? Bakit nyo kami pinapapasok sa kaharian? Kasi nung nagugutom ako, pinakain mo ako. Nung nauuhaw ako, pinainom mo ako. Nung wala akong damit, binihisan mo ako. Nung may sakit ako, nasa preso. Nung nahihirapan ako, dinalaw mo ako at tinulungan. Kaya, dyan ka. Kasi kung ano yung ginawa mo sa iyong kapwa, ginawa mo rin sa akin. Sa isang banda, lumabas kayo dyan. Layas. Doon kayo sa impyerno. Nagtanong yung isang grupo, bakit po? Kasi nung nagugutom ako, hindi mo ako pinakain. Nung nauuhaw ako, hindi mo ako pinainom. Walang damit, hindi binihisan. May sakit, nasa preso. Naghihirap, hindi mo ako dinalaw at tinulungan. Kung ano yung hindi mo ginawa sa iyong kapwa, hindi mo rin ginawa sa akin. Mahalaga ba ang mga material na bagay sa mundong ito? Mga mahalaga po, pero hindi pinakamahalaga. Amen.
Idaon tala po ngeni, rin kay katamong kapagnasan, king dulang nin Diyos, nga tamo pong manalangin, Jesus, pakaluluan mo kami, itangan po. Jesus, pakaluluwan mo kami. Para King Santo Papa, para karing obispo, ading sablang pastol ding kaladwa, masigasigla sanang magobra, para King kayaryaning Diyos, ketiking yatu kambening milalablab alugod, at lubos a pamatagulaling, ipanalangin ta King Gino. Jesus, pakaluluwan mo kami. Para karing sablang pari at reliyoso, idawda sana ing kabilugan dang biye, King Sagradang Puso ng Jesus, sentro ning dibinong lugod at mikatawan tao, ipanalangin ta King Gino. Jesus, pakaluluwan mo kami. Para karing kakatang pamilya, banding sablarang miyembro at alastasda ing lugod ng Jesus, para king balang metong karela, at mibibiela, king tunay lugod at pamanintindi, king metong at metong, ipanalangin ta, King Gino. Jesus, pakaluluwan mo kami. Para kekatangan makatipon keti, king lugod ng Jesus, banakit tamu ing sikanan at lub, sumisi para karing kekatang kasalanan, at akit ing lugod, bang gawang kapamayarian, para karing makasalanan, ipanalangin ta, King Gino. Jesus, pakaluluwan mo kami. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta, King Gino. Jesus, pakaluluwan mo kami. O Diyos ming malugod at maganaka, itingan po adwan mi, king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya ng maipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Manalangin tamo, kalagurang kong kapatid, bandi kay katamong daon at sakripisyo, matanggap la harapan ning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sana ni Ginoo, iting daon karing gamat mo. Kingi kapuriyan po ni kaligaya ni Lagyuna, kingi kasaplala, tamo at ning mabilog ng banal, akapulong. O igpaming miglalang, tanggapan mo reting kay kaming ayin, pagdalara kay sanang tetagan at pamikakaintindi, iti adwan mi,
king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, At kaya kanti mo rin, itasyo ring pusuyo, makatas na lo, king Ginoo. pasalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat, ampon matulid. Tuneping karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoig pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi, iya ing kekang amano at king kapamilatana, lelangan may yato, yung talapangabos sa tinubod mo, banigapos na kami, inyasa at kapamilatan ng Espiritu Santo, may katawan niyang tao at may bayit king Birhen Maria, ti paraneng banal mong kaburian, bani talakad ni ing metong banal na balayan para keka, inagpano ring gamat na king krus, bansintangan na ing kamatayan at ibulalag ing pamanyubling mie. Uli ni takambeda ring sablang koro ring anghel at banal kimbanwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe lang tuknang babiya kapurian keka, at ngamingan pupuri. Banal, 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 Ginong Diyos ning upaya, mit mo ing banwa, ting yato, king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, nuay niyang daratang king lagyo ni Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloig pa, at ikayong panibatan ng sablang kabanalan, uli nita pagparalampumi, pabanalan mo sa reningayin king spiritum, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lub, kim pamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape, pepasalamat siya keka, piraso ne at binyene kareng kayang kakaluguran at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman, kay batning banalay apunan, kinuwaning kalis, pasibawi ang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang kakaluguran at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti, iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa mipatawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, meteka, Kristo, sinublikang mebye, Kristo, datang kang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Inyang ening gaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Daraon mi ake kay tintinape ning biya at kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka. Ing pepalyerian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo. Kingi kaming sanang misulo-sulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong maglakbe ketiking yato. Miganap sana king lugod, kaya bening kay kaming Santo Papa, Ileo, ing kay kaming Obispo Florentino Lavarias, at ding sablang Obispo, Pari, Diakono, ating pamilyang tinipon mo king banal a kaurasan na iti. Tanggapan mo po king malmong harapan ding ega na ganang may yango na biye. Tahimik po nating banggitin ang mga pangalan ng ating mga mahal na yumaong magulang, lolo, lola, kapatid, kamag-anak, kaibigan. Magalay tayo ng tahimik na panalangin para sa kanilang mga kaluluwa.
Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya alanganga, ban kaya ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kaya ng San Jose, ding nuan ay apostol at ding sablang banal, at tinupad king malmung kaburian king kakabaning panahon, pupurian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kayo, ikpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Maustamu king kekatamong malugod, at Diyos ikpang atsubanwa king panalangin na tiro ning Ginong Jesus kekatamo. Ipami atsubanwa misamba niyain lagyo mo. Datangin kayarian mo, ni pamintuan ilog mo, ket isulipan tibanuan, mi pamintuan ilog mo. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiyem mo ke kami, King Aldo ngeni, amponing patawad mo ke kami, ding sala mikeka antiing pa mamatawad mi kareng ikasala ke kami mga emuke Pai Saul king tukso nunay gapos king maro. Gapos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawot mi, ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kaming migapos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, ke kaming talapangabos. Uling ke kaing kayarian at kayo payan, amponin ligaya, manggaman, king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin ke kang apostol, ing kapayapan, lalakuang ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo, emo sana babalikdan din ke kaming kasalanan, nunay kasalpantayanan ing kekang Santa Iglesia, pamayapan me ang pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoong Yesu Kristo, manatili sa kapilanman ke kayo. At keka antimurin. Idake tayo po ing kapayapan ing Ginoong Jesus, kareng kapatad ay etsuketi, kapayapan po ke katamungan. Kordero ning Diyos, Amilalako, king kasalanan ni Giyato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan ni Giyato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan ni Giyato, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. at iyuking busal tamo ing Ginong Yesu Kristo, ing tunay tamong pibandyan, mapalatangin ing agkata na batayang tanggapan, king banal a komunyon.
Gino, kumatampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Panginoon, narito ako, naghihintay sa utos mo, lahat ng yaman ko ay alay ko sa'yo. Ikaw ang tanging buhay ko. Batid ko nga at natanto sa kasulatan iyong turo, pakikinggan at itatago sa sulok ng puso. Panginoon, narito ako, naghihintay sa utos mo, lahat ng yaman ko ay alay ko sa'yo. Ikaw ang tanging buhay ko. Manalangin tamo. Oy paming malugod at maganaka, pigkalubme ke kami ing tinape ning biye. Katman mo ke sana king upaya ning Espiritu Santo, at ibayo mo karing pusumi ing ke kang kalam, ning ganapalugod karing kaparaming tao. Itinganaduan mi, king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo, At kaya kang timurin. bendisyonan na katamo po ning Diyos sa mayupayang tutu, ingigpa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Umeta na po king kapayapan, lulugod king Diyos at susuyo karing kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Tingin himig
pasasalamat ang Panginoon ng aming paglaya, muling nagpatunay ng pag